So ini po kaya si Barangay Council for the Protection of Children, ini po talaga ang mekanismo sa barangay na ma-implementar as in maprotehir sa satuyang mga kaakian based po duman sa fundamental rights baga po. So ano yan, survival, development, participation, and dakulaon pong points or puntos diki ang governance. Ayan. No. So, yes po. Ini po, bako lang po mga barangay officials ang members, but kairiba na po digdi ang CSO din. So parang siya po ang dari advisory council man sa barangay kung ano ang mga programa as in proyekto para sa kaakian. Ano ang mga pangangaipo kang mga katuyang kaakian. So dapat po sinda ang nagakondusir ki situational analysis para maaraman ta kung ano ang presenteng estado kang satuyang mga kaakian.